Tsis tab, pub tib cub. Tej pab no tsis txawj yuav poj niam li, peb pom tsis paub yuav na los. Hnub Yaj, tham tus nkauj pem, twb caum kuv yuav tab sis kuv tsis yuav xwb. Mus ntawd, cov zoo li koj twb caum ces cov zoo li peb peb tug no ces ntshe tseem pom peb thiab mas ntshe. Ub, koj hais tsis na, cov neeg muaj dav yam kuv na, tus nkauj caum ho tab mas xiam kiag tib qho, muaj ib yawg los kem lawm na. Nws tuav kuv, kuv twb tias kuv tsis yuav tab sis mas lub sij hawm xav tias yuav tab sis mas lam ua kom deb kiag no, ces muaj ib tug los kem. Yog kawg mas li, cov niag ntsuab, koj hais koj mas kuv mas ntsuab tshaj cov niag na, yus tham nkauj tuaj kem yus kuv mas ntsuab tiag tiag. Cov koj mas kuv mas xav rho qw kuv ua kom nws ploj tais puag tom twg roob. Hais no xwb mas nej peb tus ne na, peb pab no ces kuv koj tias peb mus tham nkauj ces txhob pub sib ke xwb na. Yog, ke ntau kiag na. Twb tseem ke ces kuv hais koj tias ntsib twb ces kuv tsoom caw tus lus xwb. Kuv yog tus nav, muaj ib lauj ntau ntawd. Tus hlau os. Twb nyiam lus nyiam twg ces twb tham tawm. Thiab tus mus tham nkauj twg, tus nkauj twg tsis nyiam tias kuv ho nyiam heev no ces nej tsum pab qhau xab nas kuv. Yog tus twg nyiam koj ces peb mam qhau xab nas rau koj, ho tus twg nyiam peb nyiam kuv ces neb qhau xab nas koj. Tim koj tsev kuv pom tus nkauj twb tsis muaj cov qoob na, tsam koj nyiag tuaj los koj yuav los koj de twg tuaj. Tus neeg muaj nyiaj, tej no tej nyiag cas na yuav tuaj ho. Kuv twb pom ntsoov tej yuav tej mas lawv tsis nyob, qig muab ntej los qig mam them nyiaj xwb. Koj mus de ntej hnub mam them nyiaj. Txawj yuav ntshai koj. Muaj tus xuj txawv mus koj thiab. Mus npoos los ntej no. Mus qiv los ntej hnub mas cov txiv mam qab nqa mus them. No twj ywm nqa tuaj ces tsis no twj ywm mas. Yus ua li. Tau noj yuav twj ywm. Nej tsis tso, kuv siv cov dej. Siv cov dej los tham. Ui, tawm ib qho thiab. Tsis tau thiab. Koj mus ua ntej, koj mus de ua ntej, koj mam nqa los los cas koj lawv foom foom tsis sub. Ua ntawd, ua ntawd yog. Cas ne, ua ne na, ua tus tej tug twb tsis ua cas na. Tsis yog koj muab tshuaj xaiv zoo muab tab tawv thiab. Tsis tau, mus. No. Tshav ntuj nrig os. Yuav tig tham nkauj. Mus nej ua tsi os? Nej tham lawm? Los tham na. Ob lus tham ne. Tom no paub tej haib no ne, dab tsi ne? Paub tej haib cas ne? Haib paub tias yus yuav twg ne. Nej ua tsi? Yog puas los nyob na? Los nyob los? Fwv tsis tas na. Fwv tsis tau sib tham. Fwv kuv xav tias. Ok. Xav, kuv xav kuv, kuv tus na. Koj tus cas los kuv twb xav kuv tus na. Kuv xav luag na. Kuv tsev. Ntog ho yog, kuv mus yog. Kuv tsev. Koj nyiam kuv ces no ntog ho yog. Koj tsis mus kuv mus lawm. Kuv tsev. Kuv tsev, kuv tsev. Sib ntej, kuv tau nkauj tham lawm ces ib pliag mus los. Qis, cas koj tsis nrog kuv tus phooj ywg mus, tsam koj tsis muaj tsheb mus tsev os? Ua, txhob nws mus nws, kuv cov tsheb loj nres nrad, tuaj thom thom no caij kuv lam nrog nws caij los pem no xwb. Tsheb loj, tsheb loj nres nrad. Pom koj ces twb dai no. Tham peb cov no thiab yog tau tsheb loj, koj tham tau tsheb. Ces yuav tsis muaj ho cov paj lug, caij tsheb cov paj lug xwb, peb cia li txias zias, tshav kub mas txias zias xwb. Kuv tuaj nrog koj nyob ntev thiab ces tas, tsis tuaj nrhiav neb rau. Tshav kub, tshav kub tsheb, caij tsheb mus kom tshav. Koj mus tsi? Tuaj pem tom lawv ha. Tuaj mus tsi? Tuaj qhia koj xwb kub na, tham nkauj. Yus txhob sawv. Qhia mus tsi? Tham nkauj na. Cov lub meeb no los? Kuv kuj nyiam ces no ntag ho. Yuav coj los nkauj mus si os. Tham nkauj ib chim xav tuaj. Tau kawg mas. Xav os. Tus sub kub coj tej kuv nyiam zog lauj. Peb mus yog xav pab xav los mas. Tham nkauj tsis mus nraug ces coj sub kub no mus kuv thiaj nyiam. Leej twg neb pais tham nkauj? Kuv Fwm. Mus ib chim mam li xa kub tuaj na. Tuaj tsis los? Dej thiab yuav tau qhob noom los noj xwb. Mus ntes na yuav tau mus yuav koj xwb. Koj yuav dab tsi, yuav tej no xwb. Koj khoom me nyuam yaus ne. Me nyuam yaus los neeg laus zoj tau los mas. Tsis no xwb, tsis noj xwb. Tej no koj me nyuam yaus na. Yuav tsis ua tej khoom kim os, yuav tej khoom noom tsib puas no xwb. Yuav tsis yuav peb xij ib yam nkaus as, dauj koj me nyuam yaus xwb na. Dauj los mas kiab qab tshaj tawv. Ua neeg loj yuav tsum haus peb xij li no me. Ua neeg loj los haus lub me thiab. Cia los loj thiab. Cia kuv mus yuav mas, kuv yuav mas kuv yuav peb xij, yuav tej khoom neeg loj xwb na. Nyuam yaus xwb ne. Yog tsis haus ces muab los, kuv xis kawg. Fwm, koj mas siab zoo tshaj yom. Ua noj koj zos yom. Tau mas. Noj no ntag. Kuv mas xis cov no tshaj li os ib pwm. Tsis thauj hau los. Ua, nyuam qhuav pem xij rau xwb, tiam sis nyiam ne, rau tod los. Koj tseem siab zoo na. Ces koj tsis nyiam tiag no los? Es tsis nyiam tus neeg hlub yus xwb mas. Txawm, khaub qhov no na, seb, tsis tau. Peev xwm koj mas txoj sia kuj loj tshaj yam. Ua, me xwb. Qis, koj txoj sia kuj mas loj tshaj yam. Txoj tseem txoj, nyiam yuav txoj txoj si xwb, tso loj kuv tseem nyob cia nram tsev. Los, ib pwm yog koj tsis muaj sia kuj na. Kuv tsis muaj, kuv lam coj tej chaw pov haum no xwb. Zoo li kuv nyiam nyiam qis a. Kuv nyiam neeg muaj nyiaj xwb os. Nyiam cov muaj nyiaj coj sia kub ntag. Ces pem xij pauv tsis tau lauj, pem xij kev tsis tau lauj. Txoj me xwb, txoj me nyuam yaus lam muab coj tuaj si xwb, txoj loj kuv tseem muab xaus los tub, coj tuaj. Ua, ces nej muaj nyiaj lawm na. Nyiam nej yuav tau peb mas peb muab kiag txoj loj peb coj tiag. Kuv mas nyiam neeg muaj nyiaj xwb. Koj ces tham peb cov thiaj li tau sia kub tag. Tam hwm ces tau sia pov haum xwb, sia hlau xwb na. Tham peb mas thiaj tau sia kub raj rub rhuv thiaj li qhuav. Ua li mas, ces kuv noj koj zais yom. Qis, kuv mas nyiam koj tshaj li os. Hlub xwb, hlub ces muab coj. Qis, loj loj zoo nkauj. Txoj txawv me xwb, koj yuav tau kuv, kuv muab txoj loj tshaj koj coj. Ntxawm, koj tseem nyiam qis tiag los? Nyiam mog ib pwm, nyiam qis os. Nyiam tau pem xij los. Li os, tsis zoo los. Hau kom tag no koj pum mas. Ua yig, cog qhov me ntsis no lauj. Ua qis os, ces nws qe dub na. Pub no. Tej tsheb no lam mus no, tom kev tsis yeej qis, tsheb rau, tsheb tsheb tsheb, tsis tau li os. Ua kev yus xwb, yus twb zoo kawg lem, lem wb mus thiab, ua lem thiab kawg yeej. Yog, tsheb no es los tag mus no es tos. Kev tsis yeej qis, tom hluas nkauj tsis nyiam yus thiab ntuj. Tsheb no los haib tas tas li, tom hluas nkauj tsis nyiam ntuj. Kev zaum ib tag kev zaum ob, ntxuav tsheb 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 tsis tau tos li os. Tos mus kev yus xwb. Yus npawg Lem, npawg Lem wb mam mus. Mus los mus kev yus xwb ces tsis yaum lawm. Ces ntshe yus tau poj niam na, coj tig mus xwb. Tau, tshiab tau. Hnub cua ntxias kawg, nyuam ma leej tham nkauj ntag. Ua li zoo li sab. Ua tuaj los. Zov, tab kuv nqa tsis tau kuv mam mus nqa koj tau zov. Xav yus ces yus nqa yus ntau. Ua muaj cas? Kuv hais koj tias hnub no kuv tij kawg li, kuv tham nkauj, kuv yuav koj tham nkauj no. Ub, tab tom yog kiag qhov kuv xav. Kuv tsuas xav tias kuv yuav mus tham nkauj cas thiaj tau mus tham. Koj mus na yom. Mus ces mus tiag tab sis mas hnub no yog zoo caij zoo nyoog koj tuaj yuam kuv mas. Pawg lem, kuv mas chim tshaj koj tsis paub. Kuv zaum qis mus tham nkauj na. Kuv tau tau qis mas nws kem kuv zaum thiab tas zaum thiab ua ces nkauj wb mus tham tham ces nws muab kem tas kuv tsis tau hluas nkauj tham li tiag, kuv thiaj tuaj yaum koj. Ua yog li ntawd xwb mas. Ua yog li ntawd koj thiaj tuaj yaum kuv. Npawg, kuv tus neeg mas siab ncaj siab ncees uas leej twg tus ces kuv tsis tham, tsis nws tham rau kuv nyiag tham. Thaum ua ntawd tab sis muab qeb rau no, qeb rau no. Ub, no xwb, tsis pom koj. Tsis koj ncaws kuv tag. Koj ncaws kuv tag. Koj mas kuv yeej paub tias koj. Tsis koj xiam tag hluas nkauj. Tib nws nplua zog. Ua dab tsi xwb na? Nyob xwb. Nim no kuv tuaj, kuv lem thiab kuv koj xaiv twg. Ub, tau koj tias kuv nrog koj tuaj, koj cia li tuaj kom wb tuaj sib ke na. Li ntawd, kuv tsis tau npaj pem tsev tuaj, tuaj nrog koj ke, koj tsis qhia kuv. Koj tsis tau hais txog li ntawd kiag xwb. Kuv tsis xaiv neb ib tug li os. Kuv twb muaj kuv nraug zaum, yog tias neb hais txog hauv ko kuv tsis nrog neb nyob. Ne, yus tus hluas nkauj es yus kom ua yus khub tuaj yus kom tuaj ke cas. Kuv xav tias kuv noj kiag koj ces kuv thiaj hais li ntawd. Kuv, koj noj kuv thiab. Tsis lawm es. Yog kuv tes tua tiag tiag mas koj puas noj kuv, koj tsis qhia kuv ua ntej lauj. Kuv tib tis kuv noj koj ces kuv thiaj hais na. Tsev xwb. Koj mas koj tsis qhia luag tes tua tom tsev tuaj thiab. Hnub no tsuas kab tias yuav ab noj kuv thiab na. Hais tias qhov no twb yog qhov ib na. Koj paub tsawg, yog tiag. Ua tiag tiag mas xyov twg tseem noj twg. Nkauj tiag. Nkauj tiag. Zoo nkauj tiag. Ub, zoo nkauj tiag tiag. Ub, tau kiag puag haib heev. Nyiam nej, kuv pom koj ntawd kuv xav tias tau koj los puag kiag mas ntshe yuav haib. Nej nyuam qhuav los no los. Kuv hais, kuv mam hais. Npawg Lem thiab kuv koj xaiv twg? Kuv tsis nyiam yam koj. Kuv coj koj tuaj na, coj koj tuaj ua kuv khub, ntsia kuv tham nkauj tias seb kuv lub peev xwm zoo li cas, tsis tsim nyog qhov koj yuav kem kuv tus nkauj. Ua yus, kuv tus na Npawg Lem na, kuv twb coj pluav ob leeg seb nyiam twg na, koj tus tus ua li ntawd thiab ne. Koj puas nyiam Lem na? Kuv nyiam mas. Ua yus, Npawg Lem es, Lem li Lem na, tej Lem twg, xyov nrog koj pw puas tau. Cov zoo li ntawd thiaj tsis txawj saib phem mas. Yog, koj mas, yog koj xaiv Lem mas koj yuag xiam tiam lawm. Tas li lauj koj. Tus, ces koj thuam kuv mob tag npaum koj. Hwj txwv los zoo li muaj ob peb nyuag txoj haj cav tseg thiab. Ho ces khaub ncaws, koj hnav koj tas li thiab. Ntshe rau saum ntug twb tso tau ntuj. Ntsuj kauv ntsuj kauv tuaj mus tsw me tiag xwb. Hais lus mas cuag me thiab muaj plhu hais kuv thiab. Tib tug tso rog ntxiv peem lais peem las hais ntawd. Kuv mob, tsis mas mus ntsia. Tham kuv tham no, tus sib ntaus no ntsia. Koj mus koj, kuv mam los. Mus no, ib tug los kuv tsis nyob li koj tsis nyob li. Koj thiab, mus koj mus, koj mus. Koj nyob mus, mas nam koj seb. Tos kuv thiab mas. Ces mus nyiam. Tham no rau peb na, thaum ib na, peb twb cog lus hais tias mus tham nkauj mas tsis sib kem na, tsis sib qis na. Koj mas mus qiv lawv tus kab ces tsheb, mus qiv toj saw na, thaum tham nkauj na. Koj mas ke yeej ke tus nkauj ntawd twg. Tsis xav kha, koj twb tus cog lus thaum tias twg kem mas ncaws xwb na, twg mas muab koj caum kab no nrad xwb. Yog, ho npaj fwm koj na, koj hum koj tus ntsej muag koj. Koj kub kuv thiab. Thaum ntawd hluas nkauj twb tias hluas nkauj nyiam kuv, kuv thuam ces hluas nkauj xav hluas nkauj ces ub yog, kuv kem poob kiag kuv tus hluas nkauj thiab. Tos kuv ua ntawd koj, twb kuv kawm ntawm qis los ntag mas, koj tsis nug qis me, qis ua ntawd tiag. Koj paub na, tag nrho cov hluas nkauj cov hauv ntiaj teb a, muaj tib tug ntawd thiaj tias kuv tias nyiam kuv a, kuv muab kem poob nthav, kuv ces koj ua nraug laus no nyob mus kom tuag os, no tiag kuv tsis chim koj siab plaws a. No, tsuav, txhob sib ceg, tsis tau tsis, mus tsev, mus, mus, txog twg ces ua siab nraug laus, tej tsab nus qhuav nyob puag